Tassa uani nunap assingani parruffissaq titartarneqarnikuuvoq. Tassa parrutissapput arnat inuusuttuaqqat 15 17 ukiullit. Oqaluffiup ataaninngaanniit aallassapput. Taavalu Qeqertannguaq Valleq eqqaqqullugu timaallugu Nuugaarsuup tungaanut ingerlaassapput. Taavalu Nuugaarsuup uani Nuuata kuilaataginnguani puttaqut tassani puttaquserneqarsimavoq tassani taavalu taanna puttaqu uiarlugu utissapput maanga aallartarfimmut apuukkiartorlutik Qeqertannguaq Tunorleq taanna avaqqutilaarlugu. Takusinnaasakka malillugit sisamaallutik tamarmik piariilerput. Tassa parruttussat sisamaasut massakkut piareerluinnalerput. Taakkua Nuuarsuup. Nuuarsuup Noah. Tikillugu ingerlavigisassaavaat, takinerulaartussaavoq. Sivisunerulaalertussaavoq. Aallartinnerini. Takusinnaasakka malillugit piareersimarpasipput. Atisi, taajorneqaraangat unammissussat. Paatisi, qullaqqarumaarpasi. Aap, tassa massakkut parruttussat aqqi taagorneqalerput. Taavalu parruttussat atitik taaneqaraangata paatitik qullartissavaat. Naapaatai. Aana. Vivi Kleist, Qaqortoq. Op. Nivi Jessen, Sisimiut. Op. Ria Josefsen, Nuuk. Op. Sisamaannaavusi, ilissinnut ungasilliallalaarsinnaavusi, aallarfissarsi annertorujuuvoq. Aallarussi ilissinnut akornusersuutinnginnerussuusi. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput Nuugaarsumminngaanniit aamma assiliisoqartussaavugut. Aap. Ja. Umiatsiaaraq, erpalaasulik, appalaartulik, malitassaarsi. Umiatsiaaqqami nakkutilliisut piareersimaleriarpata, aallartissuassi ukua sissamittut avalappata. Aap, massakkut tassa nakkutilliisussat amerliallakkunaramik. Taamaalilluni taakku piareeriarpata. Avalliit siuallalaalaarlutik. Uatsinnut ungasinnerit siuallalaalaarlutik. Aap, tassa. Parruttussat aallalernermini inissinnerat iluarsineqarpoq. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, massakkut aallartinneqarput. Arnat inuusuttuaqqat 15 17 ukiullit naatsumik parrunneq. Qanormigooq tassa Sikkerninnguaq Gortsen Ilulissat 66-imi normulik, Vivi Klaas Qaqortoq 68-imi normulik, Nivi Jessen 72-imi normulik, kiisalu Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq 92-imik normulik. Aallarnerminni pingasut naligiipput kingornanilu ataaseq malinnaalluni. Tassa umiatsiaaq angisuumik erfalasulik taanna malittussaavaat. Tassa parruffissaq takinera Tassa utoqqaliartornermut talliartorpoq. Taavalu Nuungaarsuup tungaanut ingerlavissaat ingerlapput. Aamma apeqqutaasarpoq immaqa qanoq innera tassa Sarfaq. Iluatseriarneqartarpoq ilaatigut ilisimaarinnittuni taakkunani. Sumut sarfarnera taavalu sarfarnersaa iluaqutigeriarneqartarluni. Aajuku napparsimmaviup ataani Nuunnguamut, Nuunnguaq avaqqullugu ingerlaarput. Tullinnguuttussat, inuusuttuaqqat, 15-iniit 17-inik ukiullit. Taajussuakka, piareeqqanaassapput. Nuannersigaluttuinnarpoq qaammariartorami. Avaterpaa manna ersarissiartuaaq. Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Tassa umiatsiaminngaanniit. Milan. Taakkuusut. Ingerlaartut siulliit malinnaavigineqarput. Tulliullutik aallartussaammat piareersarinngissapput. Aajuku siulliit ingerlaartut. Tassa takusinnaasagutsigit normui. Taava kikkuunersut. Kikkuunersut paasissagaluarpagut. Tassa angallamminngaanniit assilisaagami soorlumi mallikujut manna immaqa umiatsiami saneqquttoqarsimavoq. Aap, suu. Ingerlarsorput. Tunuatungaani takuneqarsinnaavoq napparsimavik, Ilulissat napparsimaviat. Ullaaq manna meeqqat unamminaat sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarput ilaa. Aap. Tassa meeqqat aamma naatsunnguamut parrutsinneqartaramik. Ukua sukkalisaaqigami aamma sivisuallaarnavianngilaq parrut massakkut. Tassa siulliit pingasut aajukua takusinnaavagut. Unamminnaavikkunarput pingaartumik siulliit marluk. Pingajuat kingulliulaannguarpoq. Tassa aaqqissuussaq aamma ilaatigut oqaluttuarivaat parruffissap aqqutaa sapinngisamik isiginnaartunit malinnaaffigineqarsinnaanissaa. Aap. Tassa imatut Ilulissat tarrinngikkaluarlugu sapinngisamik aqqutaa ersittumik malinnaaffigineqarsinnaassuit illoqarfimminngaanniit. Aap. Ullaarmannaana putsilaaginnartoq. Aap. Ilaa. Suu tassa oqaluttuarisinnaavarput parruffissaq, imaluunniit parruffik. Taakkununnga niviarsissat 15-17 ukiullit Nuugaarsuup tungaanut paarput, Nuugaarsuup nuuata tungaanut. Tassuuna Qeqertannguaq avalleq eqqaqquteriarlugu. Nuugaarsuup tungaanut, Nuugaarsuup nuuata avataatiginnguani uani saqqaata tungaani puttaqut uiariarlugu uterlutik Qeqertannguaq tunorleq avaqqutilaarlugu Nuunnguaq aamma avaqqutilaarlugu apuuffimmut oqaluffik avataanut apuuttussaallutik. Aallartarfiup nalaa imarissorujussuuvoq. Kisianni uku ingerlaartut massakkut ingerlaarfigisaat soorluuna aamma manippallaanngitsoq. Tassa ammanerulaarami taanna tupinnanngitsumik aalanerulaarpoq. Maani aamma qatsunganeranut peqqutaalaassaaq Iluliaqarami avataatungerput. Ilulissataagalu serummakku tamakku Iluliaminaaluit avatitsinniikkamik qatsungaqutaasimassapput aamma. Taajannga. Avannaatungaa immaqa aalanerulaarsimassaaq. Kaaleeraq, tassa una aqqutaa eqqarsaatigalugu tunuani umiatsiaat malinnaaginnavittarput. Soorlu aqqutaani arlaatigut ajutoortoqassagaluarpat qanoq periuseqartoqartarpa? Tassa ilaanni kinngusoqartarpoq pingaartumik ima aalatillugu. Umiatsiaaqqat malinnaasut pinngitsooratik qanorluunniit soorlu ataaseq kinguarsimatigissagaluarpat pinngitsoorani aamma nakkutigineqartussaavoq. Kinngugaluarpat ingerlaannaq tikissinnaanngorlugu. Parruttut pinngitsoorani puttaquteqartussaapput, pinngitsaaliissutaavoq, taamaattumik imatut annilaanganarujussuanngilaq ajunngitsumik pisoqarsinnaanera. Tassa. Aamma ilarpassui makittaqarput, kinngusaqattaartartuupput. Tassa massakkut unammipput. Inuusuttuaqqat 15-iniit 17-inik ukiullit. Arnat. Aap. Unaana qulaaniit. Qangatorlu niviarsissat. Arnat massakkut 15-iniit 17-inik ukiullit unammipput. Taakkunani unammisuupput katillugit sisamat. Aap. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaniit, Vivi Kleist Qaqortumiit, Nivi Jessen Sisimiut, kiisalu Ria Josefsen Nuumminngaanniit. Tassa unammissut tamarmik startnormoqartiterput, taakkununnga aalajangersimasut tamarmik unammineq tamaat atortussaavaat, taamaattumik ilisarnarsiartuaarusaarput normui ilaa. Aap. Suu. Ilikkariartorpagut. Aakkua umiatsiaminngaanniit assilisat soorluuna ataaseq siuarsimasoq ukua ilai marluk kingualaarlutik. Aap, nummer qassiuna? 66. 66. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Aana. Siuttuuvoq. Nuugaarsummi puttaqut uiarpaa. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. 66-imik normoqarpoq. Tulliisa aamma maliinnarlugu puttaqut aamma uiarluinnalerpaat. Aap, puttaqut qaninaaramikku uialerlutik. Aana 66-imi normulik siulersortaavoq. Sikkerninnguaq Kortsen taava tulliulluni normua takoriarutsigu paasissavarput. Tulliulluni uiarpoq normu Normua takugutsigu nalunarunnaassagaluarpoq kingunersoq. Tassa Sarfarsimagami qajaa sangoruppoq. Tassa taakkua siulliit pingasut malinnavipput. Apeqqutaassaaq apuukkiartornerminni kina nukittunerunersoq. Aap, siulersortaasoq startnummer 66, Sikkerninnguaq Kortsen ingerlalluartorujussuuvoq. Aap, aana. Aap. Kaajallaffimmi. Ingerlarujussuarput maanga tungaanut, maanga allareerput. Tassa tikikkiartorpalulerput. Pingasullutik unammersuarput. Imminnut qanittuararsuullutik. Aap, tassa Sikkerninnguaq Kortsen siulersortaavoq. Tulliisa marluk aamma malinnavippaat. Uku ingerlaqatigiinnaqquluppoq pingasullutik Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Vivi Kleist Qaqortoq, Nivi Jessen Sisimiut. Tassa imminnut ingiaqatigiinnariaavik maanga ingerlaqqulupput. Aap, tassa taakku pingasut ingiaqatigiusaannaq ingerlarpalupput. Tassa Sikkerninnguaq Kortsen siulersortaariarami taava tullii Vivi Kleist, Nivi Jessen. Tassa taakkuullutik. Sikkerninnguaq Ilulissaninngaanneerpoq. Vivi Kleist Qaqortuminngaanniit, taava Nivi Jessen Sisimiuninngaanniit. Ja. Umiatsiat ilai saneqquttarami sukkasoorujussuullutik. Aap. Tassa qajartortut mianersortussaapput umiatsiamik maliinik. Kinngutittoorneqaqinagamik. Ilaanni taamaattoqartarami. Takunngitsoorlugu umiatsiaq malii ilai taakkua qajartornialerlaajunerusut kinngusoortarput. Kisianni nakkutilliisoqartaramik ingerlaannaq ikiorneqartarput. Aap, tassa taakku parruttut Nivissat 15-17 ukiullit ingerlaarujoorput apuuffissap tungaanut. Immaqa utaqqiisaa nipilersuutinnguamik akunniliilaartuugutta Inunnguaq arlaannik appissinnaasuuguni. Tusarlerneqarpugut. Ja. Erniinnaq taakku parruttut nuissasut tassa utaqqissavagut. Taava Tuukkallamiut niulliullugit aallakaatissappat. Unami nioqatigiiaani imatut aqqippagut. 35-ni 49-ni. Parruttuni siulliusiuttuulluni ingerlaartoq startnummer 66 Sikkerninnguaq Kortsen. Qeqertannguinngooq tikippaa. Massakkut aaqqissuisuninngaanniit paasissutissanik tunniussipput. Tassa massakkut takusinnaasarput naapertorlugu nummer 66. Siulliusoq tassa taanna suli siulliuvoq. Aap. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq suli siulliungaatsiarluni apuukkiartorusaarpoq. Tassa uku tulliit malisungaannarlutik aamma oqaatigineqarpoq Vivi Kleist, Nivik Jessen, taakku aamma nikissimanngikkunik taakkua nummer to, tre-lu. Aap. Taamatut inissisimassapput. Aaqqissuisuninngaanniit nikititerisoqallattaavoq. Tassa. Aap, kalerrinneqarpugut inersimasut pilerunik, immaqa parrunnissaat taakku, ata, taakku parruteqatigiiaat, katinneqartarsimapput. Taakku nassuiaataa periarlugit, nalunaarutigiumaarpagut. Erseqqissumik paasilaarlugu. Ja. Taakku umiatsiaq siulersortaasoq takuneqarsinnaanngorpoq. Tassa siulliusoq taanna suli siulliorpaluppoq, tassa Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneersoq. Taanna erniinnannguaq Nuunnguakkut nuissaaq. Tassa apuuffissaq ungasiunnaarpaa. Tassa tulliullunilu ingerlaarpaluppoq. Apuuteriaruni. Startnummer 68, Vivi Kleist, Qaqortoq. Aap. Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Nummer to-orpaluppoq, maanga apuuffissap tungaanut ingerlaarluni aamma. Taava ilimanarpoq Nivi Jessen. Aamma pingajuullunilu ingerlaarpoq Nivi Jessen. Aap, Sisimiut. Tassa Nivi Jessen. Pingajuulluni ingerlaarpaluppoq. Taakku siuttuulluni ingerlaartoq. Nuunnguakkut nuivoq. Nuivoq. Sikkerninnguaq Korsen, Ilulissat. Aap. Tassa taanna uiaramilli. Aqqaluttut uiagassat uiaramikkuli siulersortaasoq. Sikkerninnguaq Korsen. Ilulissaninngaanneersoq siullersaalluni apuukkiartorpoq. Suli ingerlarsortupilussuuvoq. Aap. Aallaramili. Tassa eqqissiivilluni siulersortaagami aamma takkutigiinnarlugu qanoq ilani ingerlanersut ingerlaarujoorpoq. Vivi Kleist, Qaqortoq. Aap. Vivi Kleist. Tulliulluni aamma Nuunnguaq aana uiarpaa. Imaluunniit avaqqullugu ingerlavoq. Nivi Jessen, Sisimiut. Aap. Aana Sikkerninnguaq ingerlalluaqaluni apuuffissamut qanilliartorpoq. Aamma malisungaannarlugu Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 2-ugaluttuarluni ingerlalluaqaluni aamma ingerlavoq. Nivi Jessen kingulerutilaarsimalluni. Nuunnguaq nuiliivissaaq. Tassa arnani inuusuttuaqqani 15, 17 ukiilinni pissartanngorpoq Sikkerninnguaq Korsen Ilulissat apuuppoq. Taava malisungaannarlugu apuutilerpoq Vivi Kleist Qaqortoq. Takusinnaavarpullu taanna pingajuat. Aamma Nuunnguaq avaqqullugu aamma apuukkiartortoq Vivi Kleist Qaqortoq nummer 2-nngorluni massakkut apuuppoq. Aap. Tassa Nivi Jessen apuuteriarpat sisamaat Ria Josefsen. Taanna aamma apuuttussaassaaq. Aanalu tikisartorujoorpoq. Vivi Jessen, Sisimiut, nummer 3, Nivi Jessen, Sisimiut. Nummer 3-tut inississalluni. Aana Nivi Jessen. Nummer 3-unissani qulakkeereeramiuk eqqissivilluni apuukkiartorpoq apuuffissamut. Aanalu tikikkaluttuarpoq Nivi Jessen, Sisimiut, nummer 3-tut inissilluni. Aap, Nivi Jessen, Sisimiut, nummer 3-nngorluni apuuppoq. Tassa arnat inuusuttuaqqat 15 17 naatsumik paarrunneranni. Taava paarrunnermi sisamaasoq apuuteriarpat taakku inuusuttuaqqat niviarsissat taakku naammassissapput tullinnguutissappullu nukappissat 15 17 ukiullit. Ukiullutillu aallartussat angutit 15 17 ukiullit piareersaqquagut tassaasut Sinni Tobiassen Nuuk, Angaju Geisler Ilulissat, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen Qaqortoq, Kuluk J. Poulsen Nuuk. Taakkulu aallassapput niviarsiat arnartai piareeriarpata. Taakkalu nuivoq. Nummer 4 tunissisimalluni Ria Josefsen Nuuk. Aap, niviarsissat parruttut 15 17 ukiullit. Nummer 4-aaluttuarluni apuukkiartorpoq Ria Josefsen Nuuk. Tassa Ria apuuteriarpat nukappiartai parruttussaassapput. Takusinnaavagullu tassa piareersarlutik qaannaminnut ikiorartut aana Ria Josefsen apuuffissamut ungasippallaarunnaarpoq. Ukua unammeqatigiittussat piareersaqquneqartut aatsaannguaq taajorneqartut saniatigut aamma piareersaqquneqarput 18-19 ukiullit Malik Jensen, Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge, Dennis Jørgensenilu. Taakkua 15-17 ukiullit aallaqatigisinnaavaat, aallaqatigiissuaat Sinni Tobiassen, Angaju Geisler, Karl Johan Thomsen, Nikolaj G. Jakobsen, Ungaaq Jakobsen, Kuluk Jørgen Poulsenilu. Aku. Aku. Aap, tassa Ria Josefsen massakkut apuulluinnalerpoq, taamaalillunilu naatsumik parrunnermi nummer 4, Hans Christian 4-lluni. Broberg, Tanja Olsviglu. Akkeqquneqarput, aajanalu Nuumminngaanniit tikiliivippoq Ria. Ria Josefsen. Apuuppoq. Aap. Taamaalilluni Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq nummer 4-nngorluni apuuppoq. Aatsaannguaq nalunaarutigineqarpoq. Nukappissat 15-17 ukiullit parruteqatigissagaat angajulliulaartut. Sinni Tobiassen, Nuuk, Angaju Geisler, Ilulissat, Karl Johan Thomsen, Ilulissat, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Taavalu 18-19 ukiulinni aamma inuusuttut angutit ukuusut Malik Jensen, Ujarneq Tobiassen, Pavia Lynge, Dennis Jørgensenilu. Taakku aamma avalaannassapput. Tassa ataatsikkut taakku. Nukappissat, aap. Ja. Nukarliit angajulliillu ataatsikkut parrutissapput. Parruffissaat takulaariartigu. Tassa. Maanngaanniit aallarunik uku niviarsissat ingerlaarfigisat. Nuunnguup tungaanut ingerlaarfigeriarlugu taava kaajallannagu ikunga, qaaqqat. Qaaqqat tungaanut. Taakani puttaquteqarpoq. Taanna uiarlugu apuukkiartussapput. Tassa Hotel Arcticip ungasinngisaani. Aap. Ja. Taanna nuussuataa avaqquteriarlugu qeqertannguaq tunorleq. Taanna timeqqullugu Nuunnguup tungaanut taavalu apuullutik. Tassa taanna uku niviarsissat parruffiani takineruvoq. Ja. Pissanganassaaq aamma Nuungaarsumminngaanniit qaaqqat tungaanut ingerlaaleruni qanoq issanersoq aqqutaa ilaa. Aap. Ja. Tassa uku erseqqissarlugit taagulaassavagut inuusuttut angajulliit angutit ukuupput Malik Jensen Ilulissat 62-imik normulik, Ujarneq Tobiassen Nuuk 106-imik normulik, Pavia Lynge Nuuk 107-imik normulik, taavalu Dennis Jørgensen Nuumminngaanneersoq 125-imik normulik. Tassa taakku inuusuttuaqqat angutit nukarliit ilagalugit unammersuassapput. Ja, illoqarfikkuutaartumik takussagutsigu Nuummiorpaalussuit peqataasussat. Aap. Taava tulliullutik Ilulissarmiut. Qaqortormiut marluk. Aap. Inuusuttut 18-19 ukiullit arnat. Ukuusut Aviaja Tobiassen Uummannaq, Mona Jensen Ilulissat, Naja Jakobsen Qaqortoq. Taakkua 35-nik qummut ukiulinnut aallaqataatissapput. Aap, tassa aaqqissuisut eqiterisimapput taamaalillutik arnat inuusuttut angajulliit utoqqasaanut nukarlernut paaqalaasussanngorlugit. Taamaalilluni aamma unammersuarneq piaarnerusumik naammassiniassammat. Takusinnaagatsitut parruttussat angutit inuusuttuaqqat nukarliit angajulliillu ingiaqatigiittussaagamik takanna piareerluinnarsimarpasikkaluarput, qaqugu apeqqutaaginnarpoq qaqugu aallartinneqassanersut. Tassa umiatsiaaq siulersortaasussaasoq erfalasulik, anngajaarsuarmi erfalasulik. Taanna piareeqqavoq aamma. Aap. Piareersimalerpasipput. Atii, taajoraangakkit, paatitik qullarlugit. Imminnut ilisaritilaartassapput. Tassa. Siullermik 15-17 ukiulinni angutini Nuumminngaanniit Sinni Tobiassen. Aap, Angaju Geisler, Ilulissat. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Aappi. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq. Kuluk Poulsen, Nuuk. Taavalu inuusuttut 18-19 ukiulinni Malik Jensen, Ilulissat. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Pavia Lynge, Nuuk. Dennis Jørgensen, Nuuk. Aap, piareersimalerpasipput. Takanna aamma umiatsiaat nalunngilarsi malitassarsi. Aallarnissassinnut 5-imiit kisitsissuunga ingerlaarfissaat taannaavoq naatsumik parruffik. Angutit naatsumik parruffiat. Taanna aamma atussuaat. Piareeriarussi naliliinnerulaarlusi. Ukua avalliit puttaqutip nalaanut pinerullusi. Kujalliit. Aap, aallarfissami. Aap. Puttaqutit akornanni. Piareerpusi. Inissipput. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Aap. Tamannguat. Aap. Pissanganassaaq. Nukarliit angajullernut ajugaasinnaanersut pissanganarpoq. Tassa aallarnermi aamma taamatut Sarfaq apeqqutaasarami aammalu aallarnermi maliarsuit sangusoortitsisarlutik. Paarnermi aamma aquuteqarneq aquuteqannginnersorluunniit aamma apeqqutaasarpoq. Aquutillit sangujaannginnerusarput imatut. Qajaq sumut tamaanga saaqqajaannginnerusarpoq. Pingaartumik Sarfartumi. Tassa aajuku siulliit tarrikkiartulereerput maanngaanniit aallartarfimminngaanniit. Tassa Qeqertannguaq Avalleq timaallugu Nuugaarsuup Nuuata tungaanut massakkut tassa ingerlaartussaapput. Tassani Puttaqut sanguffigalugu timmut qaaqqat taamatut atilimmi. Atillip avataatungaani Puttaqut aamma uiarlugu utimut. Nuussuataa avaqqullugu Qeqertannguaq Tunerleq timeqqullugu Nuunnguaq avaqqullugu oqaluffik avataanut apuuttussaallutik aallartarfimmut. Tassa takusinnaasavut malillugit malisungaannavillutik ingerlaarput. Paasinarsissaaq qanoq inissikkumaarnissaa tassa sivitsulaarpat paasinarsissaaq kina nukittunerunersoq. Putserunnaariartulerpoq. Tassa TMI silami ilimasarutaa naapertorlugu ualimut aatsaat seqinnilertussatut ilimasaarutigigamikku kisianni soorluuna piffissaq sivisuinnaapput suna tamarmi qaammarissassasoq. Aap, tassa. Nuannersiartuinnavippoq. Pujueriartuaaq, qaammariartuaaq, isikkivipput allanngoriartuaaq, inuliarsuit avatitsinni erseraluttuinnarput. Uku ingerlaartut umiatsiamiit assilisat assaa kusanaq. Aap. Pujorakkami aamma. Suu, pujoqalaarami suli. Suu, tassa imaat assit aalalaaq tassa umiatsiaminngaanniit assilisaangamik aamma aqqutaa manissuinnaannginnami. Aap. Kaaleeraq uku massakkut ingerlaartut eqqarsaatigalugit arlaatigut pissanganartortaqarpat? Atii eqqarsaatigalugit. Aap, tassa immaqa taasinnaavagut inuusuttuaqqani nukarlerni Sinni Tobiassen. Uku ilai qanoq innarput. Taavalu aamma angajullerni Ujarneq Tobiassen. Taakku Nuummiut imminnut unammisarunarput. Tassa oqaatigineqarpoq 106 siuttuusoq tassa Ujarneq Tobiassen. Inuusuttuni angajullerni peqataasoq. Taava pissanganassaaq kikkut tullersortaanersut imminnut ungasinnginnamik. Taavalu to, tre, fire-lu ingiaqatigiiginnarlutik tassa Ujarnermut malinnittut taakku pingasut ingiaqatigiillutik Ujarneq anguniartussaassavaat. Pissanganaallak. Aa, pissanganarpoq nukarliit qanoq inuusuttunut angajullernut nallersuutigisinnaanersut pissanganassaaq. Aamma paasinarpoq aaqqissuisut taamatut ukioqatigiiaat taakkua ataatsikkut marloqiusaasut. Aap. Ataatsikkut aallartikkamikkit ilaa. Aap. Tassa unammisut amerlavallaannginnamik, taamatut ataatsimoortikkaluaraanni aamma ajoqutaannginnami. Naammassiarnermik kinguneqartussaavaa taamaasilluni. Tassa taaguuppallalaarsinnaavakka tassa massakkut parruttut. Tassa pilersaarutit malillugit uku nukarliinnaasussaagaluarput kisianni angajullernut ilanngunnikuummata taagoqqilaassavagut nukarlerninngaanniit tassa naatsumut parrunneq 15-17 ukiulli ukuupput. Sinni Tobiassen, Nuuk, 63-imi normulik, Angaju Geisler, Ilulissat, 95-imi normulik, taavalu Karl Johan Thomsen, Ilulissat, 96-imi normulik, Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq, 101-imi normulik, Nikolaj G. Jakobsen, naa, utsi, utoqqatserpunga. Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, 103-imi normulik, taavalu Kuluk J. Poulsen, Nuumminngaanneersoq, 104 normulik. Tassa taakku nukarliit. Taava angajulliit Malik Jensen, Ilulissat, 62-imik normulik. Ujarnaq Tobiassen, Nuumminngaanniit, 106-imi normulik. Pavia Lynge, Nuuk, 107-imi normulik. Taavalu Dennis Jørgensen, Nuumminngaanneersoq, 125 normulik. Tassa massakkorpiaq taakkua parrupput. Taavalu oqaatigineqarpoq aatsaannguaq Ujarnaq Tobiassen 106-imi normulik siulersortaasoq, taavalu pingasunit ingiaqatigiinnit malinneqarluni. Tassa qaannat katillugu qulit massakkut ingerlaarput. Aap. Ja. Yes. Aamma assiliaq. Tassa. Qiviaraanni. Ingerlaarujoorput. Immaqa aamma ilai. Taakkua malinnittui amerlisimapput tassa. Suu. Taakkua malinnittut imminnut eqimattaallutik malinnipput. Pissanganassaaq tassa nukittunut qasujaannerit nassiuartaramik. Immaqa aamma ilaasa nukitisipaarpaat. Ilaasa, apuunnissamik. Suu. Suu. Ilaasa nukitisipaartaramik apuukkiartornissamut tungaanut. Tassa tamakku tupaallatsitsisartut. Oqaluffiup ataa inoqaaluppoq. Ullaap tungaa meerarpassuit immaqa meeqqeriminngaanneersut maaneerrateriarlutik massakkut isiginnaartut ilaat napparsimaviup ataaninngaanniit isiginnaarujoorput, tassanngaanniit isikkivik. Ingerlaartut isikkiviat malinnaaffigisinnaagamikku kisianni uagut maanngaanniit qanoq illuutaat atinnguani uagut malinnaaffeqaratta. Aap. Atinnguatsinniipput aaqqissuisut. Tassa aaqqissuisuninngaanniit aamma tassa nalunaarutigineqarpoq niviarsissat angajulliit utoqqasaanut nukarlernut paaqataassasut. Taakku ataatsikkuussapput. Kisianni suli paasinngilarput sorliunersut raatiuaqqat paarsisoq ingerlanikuugami Hans Christian maannalaartuuguni. Taava oqaatigineqarpoq massakkut. Startnummer 96, ilaa. Ja. Tassa Karl Johan Thomsen Ilulissat 96-imi normulik tungujorpaluppoq. Taavalu 107, ilaa. Ja. 107 Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq nummer 3-orpaluppoq. Tassa imaappoq. Uani inuusunnerni Karl Johan Thomsen siulersortarpalussimassaa taava. Ja. Suu. Aajuku. Tulleriiaattupilussuit assaa. Aap. Taktikkerunarput. Tassa. Uiaakkunik ilimanaq. Tulleriiaatiinnavipput. Apuukkiartuutaa ilaa. Aap. Aap. Utikaasunuk. Aap, apuukkiartortut. Kunuusapput. Qanoq ateqarpit? Karolus. Karoli. Karolus. Karolut. Aap. Karolus. Ja, ja. Qassitaqarpoq? Karolus. Qassinik ukioqarpit? Qassit? Otte. Taassuma ima ilaasortanngortarpa maani. Kakkununnga ilaasortanngussaasut oqarfigiartorniakkit. Qanoq? Ilaasortanngussaatinnguaq. Aa, kakku. Carolus. Carolus. Arfineq-pingasuni ukiulik eqqatsinni periasaarpoq. Carolus, illit aamma peqataagavit? Naamik. Naamik. Ilaasortanngorusuppit? Tassa takanunga. Aap. Tassalu Carolus oqaloqatigaarput. Suu. Piattaarnerminni kaajallakkissat tungaanut siulliorpaluppoq. 106-imi normulik Ujarneq Tobiassen. Aap, tassa nalunaarutigineqarpoq. Startnummer 106 Ujarneq Tobiassen inuusuttuni angajullerni siulersortaasoq. Nummer 2-ullunilu ingerlaarpalulluni nummer 96-imi normulik. Aap, tassa. Nummer 96. Nummer 96-imi normulik. Taanna inuusuttuni, inuusuttuaqqani nukarlerni siulersortaavoq taamaasilluni Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Taava pingajutut ingerlaarnerarpaat aatsaannguaq angajullerni startnummer 107, Pavia Lynge, Nuumminngaanneersoq. Ja. Pavia Lynge, Nuuk. Tassa uiakkiartorpaat ukua. Nungaarsuup tungaanut ingerlaarput. Nuuk. Tassa taakku akulerullutik unammigamik. Poulsen. Aap. Inuusuttuni nukarlerni. Nummer 2-ulluni ingerlaarpaluppoq startnummer 104 Kuluk J. Poulsen, Nuumminngaanneersoq. Assut ukua takusinnaasavut malillugit siulleq uiarpoq. Aalalaarami. Tassa. Tassa siulleq. Aap. 106. Tassa qaaqqat. Qaaqqat, okay, avaqqussimavaat, ja. Taanna qaaqqat avaqqullugit tungitsinnut saappoq. Pissanganarsiartulerpoq. Aap. Taamaakkami inuit arlallit napparsimaviup ataaneerrapput siuttut sorliussanersut immaqa alaatsinaakkaat. Aap, Nuunnguup qulaani isiginnaarput. Tassa inuusuttuni nukarlerni Karl Johan Thomsen Ilulissat siulersortaarpaluppoq. Angajullerni Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Taavalu angajullerni siulliulluni Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Immaqa ingerlaartut. Qaaqqat saneqqullugu apuuffissap tungaanut ingerlaarnerisa nalaani nipilersuummik immaqa akunniliilaartuugutta. Aana siuttuusoq umiatsiaaraq nuivoq. Tassa isumaqarpoq siulleq nuiliivissimasoq. Siulleq apuukkiartorpoq. Aap, tassa oqaatigineqarpoq Ujarneq Tobiassen siullersaalluni tikikkiartortoq. Malinnitsinni katangaatsiarsimallugit. Tassa inuusuttuni angajullerni peqataasoq Ujarneq Tobiassen ilani katangaatsiarsimallugit apuuffissamut qanilliartorpoq, tassa nuunnguup tungaanut ingerlaarpoq. Umiatsiaat siulersortaasoq aana nerfalasulik aallartarfimmut apuutilerpoq aana nuunnguakkut siulersortaasoq Ujarneq Tobiassen pissartanngulerluni. Nuunnguaq avaqquterikalappaa aana eqqissivilluni ingerlalluaqalunilu. Unammeqatigiinni angutit inuusuttuni siulliulluni Ujarneq Tobiassen nuivoq. Aana. Suli, ilai nuinngillat. Assut siuarsimasoq. Aap, Ujarneq Tobiassen apuukkiartorpoq. Aamma, tullia aamma aqatta nuivoq. Nuunnguakkut aamma nuisoqarpoq. Taannaasimagulaarpoq. Aamma pingajuat nuivoq. Allanngortoqarsimanngippat tassa tulliujussaavoq. Karl Johan Thomsen Ilulissat inuusuttuaqqat nukarlerni aana Ujarneq Tobiassen inuusuttuni angajullerni pissartanngorluni apuuppoq. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Aap, tulliulluni apuukkiartorpoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanniit, tassa inuusuttuni nukarlerni pissartanngulerluni. Itsiulluni tikkiartorpoq. Ukioqatimini siulliuartiarluni. Tassa inuusuttuni nukarlerni Taavalu aamma siulersortaat siuangaatsiarsimavoq. Ukiulinni Pavia Lynge tuujulluni apuukkiartorluni. Taavalu angajullerni Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq normu tuujulluni tikisartarpoq. Taavalu ukioqatigiinni nukarlerni 15-17 ukiulinni 104-mi normu 1 Kuluk Bjørn Poulsen Nuumminngaanneersoq aamma normu tuujulluni tikikkiartorluni. Aap. Tassa inuusuttuni angutini nukarlerni normu tuujugaluttuarluni Kuluk Poulsen Nuumminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Nunguani Malik Jensen. Malik Jensen. 62-imi normu 1. Aamma apuukkiartorluni. Aap. Malik Jensen Ilulissat 62-imi normu 1 inuusuttut angajulliit angutit naatsumik paarrunnerani normu 3-jaluttuarluni aamma Aammalu tikisartarpoq. Ukioqatigiinni 15-17 ukiulinni peqataasoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aap, Sinni Tobiassen normu 3-jaluttuarluni aamma apuutilerpoq inuusuttuni nukarlerni. Nikolaj Jakobsen aamma malunnarlugu apuukkiartorluni. Nikolaj Jakobsen tassa Qaqortuminngaanneersoq normu 4-lluni tikilerpoq. Aap, apuussimaleriarpata tamarmik normu qassiuneri taajorumaarpakka. Sinni apuuppoq. Aap, Sinni apuuppoq. Jakobsen, aamma apuulluni. Aap, Nikolaj Jakobsen apuuppoq. Aamma malinnaavoq ukioqatigiinni 18-19 ukiulinni. Dennis Jørgensen, Nuumminngaanniit. Aap, angajullerni Dennis Jørgensen aamma apuulluinnalerpoq. Paatini qullartuinnaallugit. Tassa taamaalillutik uku inuusuttut angutit angajulliit tamarmik apuuttussaassapput. Pissartanngorpoq tassani Ujarneq Tobiassen, Nuuk, toulluni Pavia Lynge, Nuuk, treulluni Malik Jensen, Ilulissat, fireallunilu massakkut Dennis Jørgensen apuuppoq Nuumminngaanneersoq. Tassa taakku inuusuttut angutit angajulliit. Taava inuusuttut nukarliit. Tassani taagorsinnaavagut. Angusat suli amigaateqalaaraluarput uku apuuttussaq ataaseq suli apuutinnginnami tassa pissartanngorpoq inuusuttut nukarlerni angutini Karl Johan Thomsen, Ilulissat, toujuvoq Kuluk J. Poulsen, Nuuk, treulluni Sinni Tobiassen, Nuuk, firealluni Ungaaq Jakobsen, Qaqortoq, femiulluni Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Taava angaju Kaisla Ilulissaninngaanneersoq aamma aana apuuffissamut qanilliartorpoq Nuunnguaq avaqqutereerlugu. Tassa normu seksiussalluni. Taava taanna apuuteriarpat unammisussat tullissat piareersartussaassapput. Taavalu kalerrinneqarpunga piareersarneranni imaat pausilaassasugut. Maani pilersuutinik ila. Avalalaarniassuugut marluulluta. Aap. Kissalaarniassavat. Illit tamatumuuna avalaassisuussuutit, asuki. Aap, tassa parruttut inuusuttut angutit nukarliit angajulliillu ataatsikkut parrukkamik aana apuukkiartorpoq. Apuukkiartorpoq angaju Kaisla Ilulissat nukarlerni normu seksiugaluttuarluni. Ilulissaninngaanniit. Aappaata parsiarlugu. Qimmassariartorsimassavaa. Nunaqqatai. Aa, nuann. Nunnapput. Aap. Angaju Kaisla apuuppoq normu seksiulluni. Aap. Taava aaqqissuisut taaguilerput. Uku inernerivai. Karl Johan Thomsen, Ilulissaniit, etsiulluni apuunnikuuvoq. Toiulluni Kuluk J. Poulsen, Nuuk. Treulluni Sinni Tobiassen, Nuuk. Firealluni Nikolaj G. Jakobsen, Qaqortoq. Femmiulluni Angaju Kaisla. Arfernat suli tikinngilaarpoq. Taavalu inuusuttut 18-19 ukiulinni aamma taagorsinnaalerput taakku tamarmik. Siulliulluni apuuppoq Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Toiulluni Pavia Lynge, Nuuk. Treulluni Malik Jensen, Ilulissat. Firealluni Dennis Jørgensen, Nuuk. Soorlumi nikingasuulaartugut. Ja. Taakku unammeqatigiit naammasseriarpata. Aap. Ja. Halv time umiatsiaaqqat sissuertut aamma eqqarsaatigalugit takussilaarnissaat. Ja. Halv timemik unikkattagassuugut. Tassa aaqqissuisut nalunaarutigivaat. Umiatsiaaqqanik angallassisut uku eqqarsaatigalugit pausilaarniassammata, nerilaarniassammata akunnerup affaanik unikkallassasugut. Naatsorsuutigaarput tassa halv time qaangiuppat aallakaatitsinerput nangeqqissinnaassallutigu. Maanngaanniillu. Ja, tassa ingerlaartut naammassippata. Aap. Kingulleq nuivoq akanna sinniartuaannarluni. Aap, kingulleq nuivoq. Tassuuna malinnaanitsinni nikittuulaarsimagunarpugut. Tassaasorlu Ungaaq Jakobsen, Qaqortuminngaanniit, 15-17 ukiulinni. Peqataasoq. Aap, nikittooruterpoq tassa Ungaaq Jakobsen. Taanna aana tikisartorpoq kingulliulluni inuusuttup nukarlerni peqataasoq. Taava. Ungaaq Jakobsen tassa nummer 6-iuvoq. Taakku. Taanna puussimaleriarpat halv time umiatsiaaqqami paarsisut sissuertugut. Aamma tamussilaarniassammata halv time periarfissilaarpugut neriartupallalaarsinnaanissaanut. Aap, tassa Ungaaq Jakobsen nummer 6-iulluni. Taava taajorumaarpakka tullinnguuttut aallartussuuna tikissimaleriarpat. Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut. Tassa apuuffissamut apuulluinnalerpoq. Ungaaq Jakobsen. Ungaaq Jakobsen Qaqortoq apuuppoq nummer 6-iulluni nukarlerni. Tanniarsiuk. Taava tassa inuusuttup nukarlerni angutini pissartanngorpoq Karl Johan Thomsen Ilulissat. Nummer 2-ulluni Kuluk J. Poulsen Nuuk. Nummer 3-ulluni Sinni Tobiassen Nuuk. Firerulluni Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq. Femmiulluni Angaju Geisler Ilulissat. Nummer 6-iullunilu Ungaaq Jakobsen Qaqortoq. Ja. Marluk Qeqqa. Tassa aaqqissuisut naapertorlugit marluk Qeqqa. Inuusuttut 18-19 ukiullit arnat ukuusut Aviaja Tobiassen Uummannaq, Mona Jensen, marluk Qeqqaniit aallartussaq Jakobsen, taagorneqarput. Taavalu aallaqatissaat allat. Aap. Aamma aallaqatissaat. Nukannguaq Johansen, Ilulissat, Cecilia R. Reimer, Ilulissat. Taavalu aamma aallaqatigissuaat angut, arnat utoqqasaat angajulliit, 50-inik 59-inik ukiullit, ukuusut Rita Jensen, Ilulissat, Johanna P. Tobiassen, Nuuk, Helena Johansen, Ilulissat. Aammalu utoqqartagut, angutit utoqqasaat, immaqa utoqqaat. Gert Jonathansen, Tiniteqilaaq. Peter Olsen, Ilulissat. Taakku tullinnguullutik aamma aajuna. Soorunami aamma Isak Reimer, Ilulissat. Taakku arlariiaallutik unammeqatigiit immikkoortut sisamaallutik amerlanngittukkaarmata aallaqatigiississuagut. Taava tulliullutik aamma aallaqatigiittussat taajulerpakka.